100 азы. Уыдон адӕймаджы царды бирӕ сты. Фӕлӕ газетӕн бирӕ не сты. Йӕ фӕзындӕй фӕстӕмӕ йӕ уӕхсчытӕм цы уаргъ райста, уый царды гуылфӕнтӕм цӕугӕ хӕссы ӕмӕ хӕссы 100 азы дӕргъы ӕмӕ сын ӕвдисы сӕ цинтӕ ӕмӕ сӕ хъыгтӕ дӕр. Газет Хурзӕрин райгуырдис фыццӕгӕм январы ног азы хсӕв 100 азы размӕ. Мӕ мӕ фыццаджыдӕр фӕнды раарфӕ кӕнын газетфӕрсджытӕн, газеты коллективӕн, редакцийӕн ӕмӕ чидӕриддӕр Хурзӕрины фӕкуыста хиуылазмӕ, чи йӕ фӕрсы абоны онг, чи хъуыды кӕнын байдайа кусыны бонтӕ, уыдонӕн иууылдӕр ног аз ӕрхӕссӕд хорздзинӕдтӕ, нӕниздзинад сӕ бинонтӕн ӕмӕ циндзинад. Мӕ ӕвӕццӕгӕн мӕм ничи фӕхъыг уыди нӕ коллегӕтӕй, афтӕ куы зӕгъон, мӕ Хурзӕрин иннӕ массон информацийы фӕрӕзты хсӕн и сӕйраг бынаты. Уымӕн ӕмӕ 100 азы мидӕг ирон ӕвзагыл ссӕуы ӕмӕ йӕ фыццаг бонӕй фӕстӕмӕ, йе сфӕлдыстадӕй фӕстӕмӕ Хурзӕринмӕ фӕкуыстой Ирыстоны иууыл сгуыхтдӕр адӕм, фысджытӕ, культурӕйы уӕнгтӕ. Ӕмӕ газеты сыфмӕ кӕддӕриддӕр хастой ирон нацийы ӕгъдау, нӕ традицитӕ, культурӕ, ирон адӕмӕн сӕ хъару. Мӕ хӕви уыди алы хатт дӕр Хурзӕринӕн йӕ сӕйраг хъуыды. Уый тыххӕй ис сӕйрагдӕр бынаты мидӕг иннӕ массон информацийы фӕрӕзты хсӕн ӕмӕ хъыг никӕмӕ фӕкӕсы, мӕм афтӕ кӕсы. Ӕмӕ ахӕм газет кӕсы, мидӕг фӕкуыстой Беджызаты Чермен, Харебаты Леонид, Тыбылты Александр. Уыцы газетӕн йӕ фарн бирӕ азтӕн нӕм махӕджын ис уыдоны ныхас мӕ сӕ хъуыды. Афтӕ бирӕ нӕма кусын Хурзӕрины редакторӕй. Фӕлӕ фыццаг ног адӕймаг куы рбацӕуӕд, хъуамӕ цыдӕр ног фӕндтӕ уа, хъуыддаг фӕхуыздӕр кӕнынмӕ тырна, кӕнут цӕмӕ цӕуыс. Мӕн фӕнды, цӕмӕй газет раздӕрау 100 азы дӕргъы куыд уыди, афтӕ ӕххӕстӕй дзура царды алы фӕзынды тыххӕй дӕр, хӕдзарады алы хъуыддаджы тыххӕй дӕр республикӕйы хӕдзарады. Уый дын сӕудӕджерад, уый дын хъӕууон цард, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ культурӕйыл. Уыцы темӕтӕ Хурзӕрин цы бон райгуырди, 1924 азы фыццӕгӕм январы йӕ фыццаг номыр рацыд, ӕмӕ гъеуӕдӕй фӕстӕмӕ ахӕм фӕндагыл фӕцыдис. Хурзӕриныл 100 азы кӕй сыххӕст и, уый цъус рӕстӕг нӕу, цъус азтӕ не сты, ӕмӕ ис азты дӕргъы йӕ адӕмимӕ фӕссыдис мӕ ӕрхӕццӕ ис абоны онгмӕ, ӕппӕт йӕ хъыгты, йӕ цинтӕ йӕ адӕмимӕ дих кодта ӕмӕ афтӕ рауадис мӕ газетӕн йӕ фыццаг номеры рацыд. Ног азимӕ баиу ис, ног азы фыццаг бонимӕ мӕ нӕ газеты коллективӕн арфӕ кӕнын. Газеты рацыдыл 100 азы кӕй сыххӕст, уый охыл дӕр ӕмӕ ног азы сӕраппонд дӕр мӕ сӕ ардзӕ иуыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ сӕ сфӕлдыстадон архайды дӕр ӕмӕ сӕ хисӕрмагонд сӕрды дӕр. Ӕвдыст ма иу хуыздӕр фӕндиӕгтӕ нӕ коллективӕн ӕмӕ арфӕ кӕнын ӕгас Ирыстоны адӕмӕн дӕр сӕ азтӕ сыл хуыздӕрӕй-хуыздӕр ссӕуӕд, аз-азмӕ хуыздӕр ӕмӕ амондджындӕр кӕнӕд. Газеты райгуырд тынг ахсджиаг цау уыд ӕрмӕст Хуссар Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ӕгас Ирыстоны дӕр. Ирон адӕмы культурон царды. Газет адӕмыл куы апырх, уӕд сын бӕгуыдӕр тынг ӕхсызгон уыд. Сӕ къухтӕ раскъӕф-баскъӕф кодтой, цӕрыны гуырд фӕу, зӕгъгӕ йын арфӕтӕ кодтой. Ӕмӕ цӕрыны гуырд фӕцис нӕхи Хурзӕрин. Кӕд тынг зын уавӕртӕ уыд ӕмӕ йӕ фезмӕлӕнтӕ къуындӕг уыдысты, уӕддӕр. Газетӕн йӕ типограф ӕмӕ йӕ редакци дӕр уыдысты ӕнӕбары ӕххуырсгӕ хӕдзары. Хӕрзцъус ын уыд ӕхцайы фӕрӕзтӕ, йӕ полиграфион базӕ дӕр уыд тынг ӕвзӕр. Нӕ сын уыд дамгъӕвзарджытӕ, газетнывӕндджытӕ, фӕлӕ уӕддӕр амӕлттӕ кодтой ӕмӕ газет ӕмдзу кодта йӕ адӕмимӕ ӕмӕ ӕвдыста цардӕн йӕ хъыгтӕ ӕмӕ йӕ цинтӕ дӕр. Адӕм кӕсын ӕмӕ фыссын нӕ зыдтой уыцы рӕстӕджы бирӕтӕ. Ӕмӕ уыдонӕн та ма ахуыргӕнӕг дӕр уыдис. Ӕмӕ сӕ кӕсын ӕмӕ фыссын дӕр ахуыр кодта. Мӕ йын уыди стыр нысан ӕмӕ стыр кад. Ма ахӕм газетмӕ куы рбацӕуай, уал азы дӕргъы, ӕмӕ дын уыцы уаргъ дӕхимӕ куы райсай, уый уаргъ у, зӕй афтӕ нымай. Уӕд хъуамӕ хъуыды кӕнай, цӕмӕй уыцы кадджын традицитӕ, уыцы фӕндӕгтыл чи рацыди ӕмӕ ахӕм фӕд чи ныууагъта ирон журналистикӕйы, уыдоны уыдонмӕ искуы ӕндӕр уыцырдӕм хъӕуы чи аивгъуыдта, уыдонмӕ ма хъуамӕ хъуыды кӕнай, цы цӕсгомӕй сӕм бакӕсдзынӕ. Газет стыр ахъаз уыдис адӕмы хсӕн ӕнахуырдзинад скуынӕг кӕныны, сӕ культурӕ, сӕ ӕгъдӕуттӕ сын парахат кӕныны хъуыддаджы. Ирон сылгоймаг йӕ бартӕ райсыны, ног цард арӕзтады активон хайад райсыны, уӕдӕ колхозон цардарӕзтады. Газет йӕ тыхджын ӕндӕвдадӕй Ирыстоны фӕллойгӕнджыты разӕнгард кодта сӕ куысты пълантӕ уӕлдайджынтӕй сыххӕст кӕнынмӕ, тох кодта сӕудӕджерад, хъӕууон хӕдзарад рӕзын кӕныныл. Ӕппӕт уыцы хъуыддӕгты газеты хайбавӕрд бирӕ уыд. Хосы газет хосы редакцийы куы фӕзынди, уӕд мӕ фыд дӕр акуыста. Уацхӕларын уыди, дӕр ма-иу тынг диссаг уацтӕ фыстой, мӕ хастой мӕ диссаг уыди, нӕ. Ерын мӕнӕ ссӕуӕн уынгты мӕ почтальонтӕ бынтон афтидгондӕй ссӕуынц. Фӕлӕ уӕд хъӕутӕм почтальонтӕ хастой газеттӕ, фыстой нӕ газет никӕмӕн уыди, абон уымӕн ӕмӕ телевизор нӕ уыди, телефонтӕ нӕ уыдысты. Ӕрмӕстдӕр хабӕрттӕ ӕмбӕрстой газеты фӕрцы, мӕнӕ Хосы газетты фӕрцы. Мӕм тынг диссаджы ӕгъгъӕлмӕ кастысты зӕрдийӕ. Кадр бахӕссысты мӕ та кадр бахӕссысты. Мӕ сегас фӕрсын дӕр нӕ зыдтой. Фӕлӕ-иу газет куы райстой хъӕуы мидӕг, уӕд-иу ӕрӕмбырд сты, мӕ-иу фӕрсын чи зыдта, уый-иу сын ӕй фарста. Хурзӕрин. Ахӕм диссаджы ном ын чи радта, уый бӕлвырдӕй ничи зоны. Фӕлӕ йӕ нысаныл кӕй сымбӕлд, уый дызӕрдыггаг нӕу. Хурзӕрин нысан кӕны боны райдиан. Бонӕн йӕ райдианыл ӕмбӕлгӕйӕ та нӕхӕдӕг ӕвдисӕн стӕм, хуры зӕрин тынтӕ куыд сныдзӕвынц хӕхтыл, быдыртыл ӕмӕ куыд ныррухс кӕнынц бӕстӕ. Газет «Хурзӕрин» та йӕ зӕрин тынты хъомыс сарӕзта ирон лӕгӕн йӕ удмӕ, йӕ зӕрдӕмӕ, цӕмӕй йын сӕ барухс кӕна ӕмӕ йын уыимӕ барухс кӕна йӕ цард дӕр, бацамона йын фӕндаг уыцы рухс цардмӕ. Алчидӕр рафыста Хосы газет. Мӕ фарстой, ахуыр кодтой, даже ликбезтӕ дӕр бакодтой, ликбезтӕ, цӕмӕй газеттӕ фарстаиккой зӕрӕдтӕ. Мӕ хӕусырон дӕр ликбезмӕ фарстой, ӕрӕмбырд-иу сты ӕнӕхъӕн хъӕуы кӕмдӕр бынӕттӕ сын уыди, ӕмӕ-иу сын ам чидӕр бафарста газеты, ӕмӕ йӕм тынг цымыдисӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Ферми фӕстӕ, конечно, хъӕутӕ райдыдтой рӕстӕгмӕ дуг цӕуы ӕмӕ ивы алцыдӕр. Ӕмӕ хъӕуты ивар сӕраг нолимӕ мах дӕр ралыгъдыстӕм Осырдӕм. Мӕ фыд ахуыргӕнӕгӕй куыста, ууыл зӕрд нӕу мах ӕнӕ газет нӕ бон нӕ уыди вообще. Сывӕллӕттӕ дӕр иумӕ. Мӕ главный уыди мӕ къорд кодтой, фӕлӕ ӕндӕр гӕххӕттытӕ бон дӕр, фӕлӕ газетмӕ ничи внӕлдта. Хафтӕ тынгӕй уарзтой. Ерын саразӕм уже мӕ фыд пенсийӕ ацыди мӕ горӕтмӕ лыгъдыстӕм. Мӕ дӕлӕ иу уынгыл сордыстӕм мӕ ӕрмӕст телевизортӕ нӕ уыди уыйбӕрц. Мӕ хаусы уынгыл гуырдзиӕгтӕ дӕр сорди, сомихӕгтӕ дӕр, ирӕттӕ фылдӕр. Мӕ алы хӕдзар дӕр иста газет, Хосы газет. Даже же нӕ сур, нӕ тӕккӕ сур гуырдзиӕгтӕ сорди мӕ ирон газет истой Советон Ирыстон. Мӕ зын сӕмӕн исут сымах та. Мӕ салӕг чи у, уый йӕм тынг уарзта хъусын. Мӕ иу кӕй рачаста, мӕнӕ уыдон мын газеты, мӕнӕ ам афарсистытӕ. Хӕудон, мӕхи састӕй хӕудон уыдтон, мӕн рӕстӕгӕй. Хафта диссаджы кадджын уыди газет абоны онг. Мӕн фӕстаг рӕстӕджы онг. Мӕ ерын рӕстӕг афтӕ рауади мӕ. Кӕсы адӕм телефонтыл бафтыдысты, мӕнӕ телевизортыл. Ӕмӕ кӕстӕртӕ чи студон газет вообще нал фӕрсынц, хистӕртӕ ма фӕрсынц. Мӕ газетмӕ ӕз нӕхимӕ мӕ сывӕллӕтты, мӕ сывӕллӕтты сывӕллӕтты дӕр куы вӕййынц, уӕд сын ӕрбадыс сӕ кӕнын, мӕ сын бафӕрсын кӕнын газеты, зонад газет фӕрсын, цы у газет, уый хъуамӕ зонат. Хо, ӕмӕ нал фӕрсынц, фӕлӕ хъуыддаг уый мидӕг и, мӕ ацы газетӕн стыр аргъ и. Ӕз ӕй тынг хорз зонын, алы хӕдзар дӕр исты куы загътон, гуырдзиӕгтӕ дӕр ӕй исой. Мӕ хасы ирон газет, уӕд Советон Ирыстон уыди, Хурзӕрин фӕзынди. Мӕ хасы ирон газет хӕдзар нӕ исы, мӕ бинонтӕ нӕ фӕрсынц. Телевизор тынг ӕм мӕ бон нӕ фӕлӕ ӕрбадын, кӕм хуысгӕ кӕнын, мӕ газет райс, мӕ спокойный бафӕрс, мӕ дзы базонджынӕ алцыдӕр. Мӕ раст куы зӕгъон, уӕд газет алцыдӕр растдӕр фыссын байдайынц. Ӕз ӕрмӕст Хурзӕрин нӕ, фӕлӕ уартӕ Дзӕуджыхъӕуы газет дӕр рафыссын, алал дӕр. Газет куы нӕ райсай, ирон газет, ацы газет, уӕд мӕм мӕ диссаг кӕсы, схӕзар уый. Ӕмӕ Хасы газеты чи кусы, Хасы газеты, хӕудон кусынц сагростыл. Нӕ тираж, газеты тираж, кӕддӕрты дӕсгай минтӕ дӕр уыди, фынддӕсгай минтӕ дӕр уыдис. Мӕнӕ ма хӕрзӕрӕджы 14-15 азы размӕ 3 мины онг хӕццӕ кодта. Ныр рӕстӕг раивта, интернет нӕ йӕ быны фӕкодта. Уарзгӕ дӕр ӕй бирӕ кӕнӕм, фӕлӕ ахӕм хъуыддӕгты ӕмӕ тыгъдад иууылдӕр информацион тыгъдад куы акӕсай, куы афӕлгӕсай нӕ алыварс мӕнӕ нӕ чысыл Ирыстон дӕр куы кӕсай, уӕд иууылдӕр уырыссаг у. Хуыцау хорз, ӕмӕ ма телеуынынад ис, ӕмӕ ма нын радио дзуры рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ иронау. Ӕмӕ ис газет «Хурзӕрин», уый та у ирон газет. Уым уырыссаг ныхас фыст дӕр нӕ вӕййы. Цыфӕнды дӕр, цыфӕнды информаци дӕр куы ссарӕм, цымыдисаг чи у, мӕнӕ газеты чи хъуамӕ уа, уӕддӕр нын тӕлмацгӕнгӕ ӕрцӕуы. Хъыгагӕн, нӕ чиновниктӕ дӕр нын махӕн интервью иронау нӕ дӕттынц. Мах куы нал уӕм, куыд уыдзӕн ирон ӕвзаг нӕ зонын. Газет рауадзыныл куыстой нӕ интеллигенцийы хуыздӕр минӕвӕрттӕ. Ирыстоны ныфсытӕ Гӕззаты Лади, Плиты Арон, Тыбылты Алыксандр, Беджызаты Чермен ӕмӕ Уалыты Димитр. Газеты фӕзындимӕ Хуссар Ирыстоны гом кӕнын райдыдтой скъолатӕ ӕмӕ рӕзгӕ фӕлтӕрӕн фадат фӕцис ахуыры фӕндагыл ӕрлӕууынӕн. Газет йӕ фӕрстыл мыхуыр кодта алфавит ӕмӕ сын басгуыхт куыд сӕ фыццаг ахуыргӕнӕн чиныг, афтӕ. Ус адӕм кусынц адӕмы тыххӕй, ацы газетты чидӕриддӕр куса, уыдон. Алчидӕр ӕй зонадон гӕртам нӕ исынц. Ницы, сеуененц сӕхицӕстӕ хӕуи ныффыссынц. Ме радӕттынц раст. Ӕмӕ адӕм хъуамӕ хӕуи хатой, ӕмӕ зоной, ӕмӕ ацы газетты латкъаз ма кӕной, фӕлӕ сӕ исой, фыссой сӕ ӕмӕ фӕрсой. Мӕ сывӕллӕтты дӕр сахуыр хъӕуы. Мӕнӕ ерын дзурын байдайӕм, мӕ ирон ӕгъдӕуттӕ, мӕ ирон, мӕ ха ирон ӕгъдау нӕ сывӕллӕтты ахуыр хъӕуы, ахуыр газет фӕрсын. Мах гыццылтӕй, хӕргыцъылтӕй, мӕ фыд ахуыргӕнӕг уыди, мӕ хӕргыцъылтӕй фарстам газеттӕ, куы райстам, уӕд. Тынг йӕ нӕм касти йӕ нывтӕ дӕр ӕмӕ йӕ фыст дӕр. Мӕ-иу чи аскъуыдтаид, газет ничи басыгътаид, вӕргӕ сӕ кодтой иууылдӕр. Газет «Хурзӕринимӕ» базонгӕ дӕн ӕхсӕзӕм, ӕвдӕм къласмӕ куы цыдтӕн, уӕд. Зонгӕ та бадӕн афтӕмӕ. Ӕрмӕст нӕ хӕдзары нӕ, фӕлӕ хъӕуы алчидӕр, алы хӕдзар дӕр иста газет. Мӕ куыд ӕз, афтӕ-иу иннӕтӕ дӕр. Дыгай-ӕртыгай сахаттӕ-иу фенхъӕлмӕ кастысты, зӕгъгӕ, постхӕссӕг кӕд ӕрбацӕудзӕнис, газет кӕд ӕрбахӕсдзӕнис. Ӕз мӕхӕдӕг дӕр кӕд-иу куыстытӕ цыдӕр тӕвд исы, цыдӕртӕ аразын хъуыди, уӕддӕр-иу ссардтон фадӕттӕ ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кастӕн, зӕгъгӕ, постхӕссӕг фӕзындзӕнис тагъд. Мӕ-иу ӕрлӕууыдтӕн. Куы йӕ райстон, уӕд нӕ зонын цӕмӕн афтӕ, фӕлӕ ахӕм хӕс уыдис мӕ разы алы ӕвгъуыддӕр хъуамӕ бакӕсон. Мӕ-иу кӕд хъӕугӕ нӕ кодтой, уӕддӕр-иу сӕ райдыдтон кӕсын, мӕ-иу цалынмӕ газет фӕци, уӕдмӕ-иу мӕхицӕн бынат дӕр нӕ ардтон. Стӕм къласы куы ахуыр кодтон, уӕд нӕ хъӕуы цалдӕрмӕ рухс нӕ уыдис. Мӕ мын чидӕртӕ бауайдзӕф кодта, зӕгъгӕ, аст къласы фӕуд кӕныс, мӕ дыууӕ ныхас дӕ бон ныффыссын нӕу мӕ. Сӕм байхъуыстон мӕ дыууӕ абзацы критикон ныффыстон, мӕ рарвыстон горӕтмӕ, мӕ иу цалдӕр боны фӕстӕ мӕ хуры рацыдис. Мӕ дыккаг бон областы разамонджытӕ дӕр ГЭС-ы хӕдзарадӕй бацыдысты мӕ. Дыууӕ-ӕртӕ боны фӕстӕ ӕхсӕзмӕй цынарыстой, стӕй сарӕзтой, газетӕн ахӕм тых уыдис. Газет «Хурзӕрин»-ы фӕрстыл мыхуыры цыдысты ӕмӕ абон дӕр цӕуынц ирон литературӕйы классиктӕ ӕмӕ иннӕ фысджыты уацмыстӕ. Уӕрӕх фӕндаг лӕвӕрд цыдис ӕрыгон райдайӕг фысджытӕн дӕр. Газет стыр ӕххуыс уыдис зонадон интеллигенцийы минӕвӕртты райрӕзын кӕнынӕн дӕр. Иудзырдӕй, газет «Хурзӕрин» никуы ахызт йӕ адӕмы царды иувӕрстӕ, фӕлӕ ӕмдзу кодта семӕ. Газет ӕрмӕст ӕз нӕ, фӕлӕ уӕд адӕм иуылдӕр уарзтой. Мӕ йӕ сӕйраг рахӕцӕн ӕз цӕуыл нымайын, уымӕн ӕмӕ ӕрмӕст хуымӕтӕг адӕм нӕ уарзтой, фӕлӕ паддзахады хицауады разамонджытӕ. Уӕд цасдӕрбӕрцӕй думгӕ дӕр кодтой, цӕмӕй газет рафыссой. Мӕ абон уыцы фарстмӕ уӕлӕнгай цӕстӕй кӕсынц. Цӕмӕн нӕ ис гӕнӕн, мӕ хӕсгонд ӕрцӕуа районтӕн, министрадтӕн, ахуырадон уагдӕттӕн, мӕ уӕд газеты кӕсджытӕ, газеты фысджытӕ уыдзысты бирӕ фылдӕр. Газеты куыст цӕудзӕн ноджы хуыздӕр. Куыд кӕсджытӕ, афтӕ редакцийы кусджытӕ дӕр уыдзысты райгонд. Уыцы райгонддзинад паддзахады разамонджытӕн дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдзӕнис ӕхсызгон. Газет аразынц адӕм. Газет аразынц журналисттӕ. Газетӕн йӕ сӕйраг адӕм фыццаджыдӕр фыццаг сты журналисттӕ. Ӕмӕ журналисттимӕ хъуыди бакусын фыццаджыдӕр. Нырма афтӕ зӕгъын мӕ бон у, мӕ фӕндаджы райдианы дӕн, уымӕн ӕмӕ бирӕ фарстатимӕ сӕмбӕлы, бирӕ фарстатӕ дзы ис. Фӕлӕ мӕхи кой нӕ кӕнын. Адӕм сӕхӕдӕг аргъ кӕндзысты, ма чидӕртӕ ныртӕккӕ дӕр цыдӕртӕ фӕзӕгъынц, хорз ныхӕстӕ дӕр фехъусын. Ӕхсызгон мын вӕййы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ афтӕ мӕ фӕнды зӕгъын, нырма мӕ фӕндтӕн сӕ дӕсӕм хай дӕр нӕма сӕххӕст и. Нырма нӕ. Бирӕ цӕмӕдӕрты гӕсгӕ. Фӕлӕ ам кусы тынг дзӕбӕх адӕм. Ис нӕм ветерантӕ нӕ коллективы. Уыдон мын дӕттынц сӕ фӕлтӕрддзинад дих кӕнынц мемӕ. Уыдон мыл тынг хорз сӕмбӕлдысты ӕмӕ мын ӕххуыс кӕнынц алырдыгӕй дӕр, алыхуызон дӕр. Фыццаджыдӕр фыццаг мӕ фӕнды зӕгъын мӕ хӕдивӕджы тыххӕй. Мӕ хӕдивӕг диссаджы ирон уӕздан лӕг у. Ӕвӕццӕгӕн, ӕртӕккӕ ма лӕппу куы хъомыл кӕнин, уӕд ын зӕгъин, уӕртӕ уыцы лӕгмӕ бакӕс, мӕ мын ахӕм уӕздан, ахӕм хиуылхӕцгӕ, ахӕм курдиатджын лӕг дӕ куы рацӕуа, мӕ уыимӕ та ӕцӕг лӕг, йӕ ныхас ын адӕймаг, цыфӕнды хъуыддагмӕ йӕм куы бахатай, уӕддӕр кӕддӕриддӕр дӕ цур ӕрбалӕудзӕн. Мӕ ахӕм лӕгтӕ фӕкуыста, ахӕм нӕлгоймӕгтӕ ӕмӕ сылгоймӕгтӕ фӕкуыстой ацы газеты уал азы дӕргъы. Советон дуджы та газеты сфӕлдыстадон коллективӕн чи разамынд кодтой, уыцы редактортӕ уыдысты Гасситы Исмел, Гасситы Виктор, Гаглойты Аким, Зассеты Филипп, Цхуырбаты Никъала ӕмӕ Голуты Владимир. Газетмӕ къаддӕр хӕстӕ не рхауд Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты рӕстӕджы дӕр. Уый хъӕбатырӕй сидт фронты ӕмӕ фӕсчъылдымы хайадисджытӕм дӕр, цӕмӕй тагъддӕр куынӕг ӕрцыдаиккой немыцаг тыххӕйисджытӕ ӕмӕ къухты бафтыдаид уӕлахиз. Газет фыста Сырхӕфсады тохы хабӕрттыл, нӕ хӕстонты сгуыхтдзинӕдтыл. Фӕсчъылдым чи баззадысты, уыцы сылгоймӕгты ӕмӕ ӕнахъомты удуӕлдай куыстыл. Зынаргъ слӕууыд уыцы хӕст нӕ адӕмӕн. Мингӕйттӕй нал ӕрыздӕхтысты сӕ хӕдзӕрттӕм. Цӕфтӕй ма дзы чи ӕрыздӕхт, уыдон та ӕрӕвнӕлдтой сабыр цардмӕ. Ӕмӕ та газетӕн дӕр ногӕй йӕ сӕйраг темӕ ссис фӕллойадон темӕ. Ӕмӕ канд фӕллойгӕнджыты ӕнтыстытӕ нӕ мыхуыр кодта, фӕлӕ адӕмон ахуырады, зонады, медицинӕйы, культурӕйы, спорты къабӕзты цы ӕнтыстытӕ ӕфтыдысты къухты, уыдоны иуылдӕр. Дуджы ивӕнтӕ йӕ фӕрстӕ хостой газетӕн дӕр. Йӕ ном ын цалдӕр хатты фӕивтой. Ниффарасыдӕ дон цыппӕрӕм азӕй 1930 азмӕ хуынд Хурзӕрин. 1930 азӕй 1954 азмӕ йӕ ном хуынд Коммунист. 1954 азӕй 1995 азмӕ хуынд Советон Ирыстон. 1995 азы дӕсӕм октябры та фӕивта йӕ ном, ныр та хуындис Хуссар Ирыстон. Цӕмӕн ӕй раив-баив кодтой, уый зын бӕлвырдгӕнӕн у. 1995 азы райдианы райста ногӕй йе цӕг ном Хурзӕрин ӕмӕ та ногӕй йӕ зӕрин тынтӕ тауа йӕ адӕмыл ӕмӕ сын рӕдауӕй лӕггад кӕны. Йӕ ном ын кӕд раив-баив кодтой, уӕддӕр абоны бонмӕ нӕ ивы йӕ мидис. Раздӕрау ныр дӕр ӕвдисы адӕмы хъыгтӕ ӕмӕ цинтӕ. Рӕстӕг куыд цыд, дуджы домӕнтӕ куыд уыдысты, уымӕ гӕсгӕ газеты дӕр цыдис ивындзинӕдтӕ, ивта йӕ хуыздӕр газетӕн, йӕ мидис дӕр ӕмӕ типографы йӕ технологитӕ дӕр ивтой, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ мыхуыры хъӕд дӕр фӕхуыздӕр ис бирӕ. Ӕмӕ газет абон цӕуы адӕммӕ, уарзынц ӕй, кӕсынц ӕй, нӕ мадӕлон ӕвзагыл цӕуы, алы хатт дӕр цӕуы рӕстӕгыл ӕмӕ ӕнувыдӕй лӕггад кӕны йӕ Иры адӕмӕн, йӕ кӕсджытӕн. Мӕ мӕ фӕнды зӕгъын, уыимӕ тынг хорз адӕм куыстой Хурзӕрины, стыр лӕгтӕ, номдзыд хъӕбултӕ, нӕ фысджытӕ, поэттӕ. Се хсӕн уыдис мӕ фыд Икъаты Владимир дӕр, Гобозты Валера, иу кабинеты бадтысты, Хуыгаты Васил, Габуты Хазби, чи зоны мӕ исчи ферох уа, Гӕбулты Мелитон, Букалты Алекси, тынг хорз адӕмджы куыста газеты Хурзӕринӕ. Ӕнӕзӕгъгӕ нӕй, нӕуӕдзӕм азты дӕр ӕмӕ 2000 азы цы рцыдис, уыдоны тыххӕй дӕр. Ӕхстыты бын цыдысты йӕ кусджытӕ, афтӕмӕй хастой ӕрмӕг. Хъарм чи нал цыдысты, ахӕм кабинетты бадтысты кусджытӕ, сӕ къухты ӕнгуылдзтӕ-иу ныссалдысты. Нӕ уыд электроэнерги. Фӕлӕ йӕ куыстмӕ ничи зивӕг кодта, ӕнхъӕлмӕ-иу кастысты, рухс кӕд фӕзындзӕнис, уымӕ. Газет Хурзӕрин йӕ райдианӕй дӕр ӕз куы райдыдтон кусын типографы уыцы рӕстӕгӕй, хӕсты рӕстӕгӕй коллектив стыр фыдӕбон кодтой, уӕззау рӕстӕг уыдис, ӕндыгъд уавӕры хъармдзинад нӕ уыдис, кабинеттӕ уазал уыдысты, рухс исын нӕ уыди, афтӕмӕй уӕддӕр сӕ куыст кодтой, нӕмгуыты бын цыдыстӕм иуылдӕр, редакцийы коллективтӕ дӕр, мах типографы коллектив ӕмӕ алыхатт дӕр нӕ куыст кодтам. Ӕнувыдӕй хӕст кодта йӕ хӕс Хурзӕрины газет. Ныртӕккӕ дӕр ӕмӕ кӕдфӕнды дӕр, цыфӕнды куы рцыдаид, уӕддӕр газет иу рацыди, мӕ-иу йӕ газеткӕсӕгыл сӕмбӕлдис. Мӕнӕ йыр хӕрзӕрӕджы цы пандемийӕйы бын бахаудыстӕм, ӕмӕ уыйбӕрц хъизӕмӕрттӕ цы пандемийӕйы тыххӕй бавзӕрстам, уыцы рӕстӕджы дӕр газет куыста ӕмӕ цыди. Бирӕ уагдӕттӕ сӕхгӕдтой, карантины ацыдысты, фӕлӕ газетӕн нӕ рацӕуӕн нӕй. Мӕ цыфӕндыйӕ дӕр дӕ фазыл куы бырай мӕ дӕ бон цӕуын куы нӕ уа, уӕддӕр хъуамӕ газет сӕмбӕла, чи йӕ рафыста, ууыл. Нӕуӕдзӕм азтӕ уыцы ӕвзӕр рӕстӕгы цы типографияйы уым стыр цехы нӕ къухтӕ-иу бацыдысты, афтӕ куыстам. Уыдис ахӕм рӕстӕгмӕ къуыри иу номер йеддӕмӕ нӕ цыди. Мӕ уыцы номерыл дӕр редакцийы кусджытӕ куыд зӕгъон, ахӕм ӕнувыдӕй куыстой суанг редакторӕй райдаугӕ корректоры онг иуылдӕр. Уыцы ӕвзӕр рӕстӕджытӕ ӕхстыты бын мӕ уыцы хабӕртты нӕ, уыдон уӕддӕр сӕ куыст никуы ныууагътой. Бирӕ хатт уыдис афтӕ ӕмӕ иу номерыл къуыригӕйттӕ-иу фӕкуыстам, фӕлӕ уӕддӕр архайдтам ууыл, цӕмӕй нӕ адӕммӕ газеты фӕрцы хабӕрттӕ уӕддӕр базыдтаиккой. Ахӕм уагӕвӕрд дзы ис рагӕй дӕр, уыцы уагӕн халӕн нӕй, мӕ йӕ халынмӕ дӕр ничи хъавы. Фӕлӕ чи нӕм кусы, уыдон та нӕ хистӕр фӕлтӕрӕн сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, бирӕ сты ма нын сӕ зонындзинӕдтӕ куыд лӕвар кӕной ӕмӕ сӕ зӕрдӕйы уаг, уыдон иууылдӕр хъизӕмӕрттӕ дӕр бавзӕрстой, царды дард фӕндӕгтыл ацыдысты. Фӕлӕ уӕддӕр ӕхсӕнады сӕхи афтӕ цы фӕнды ма исты архайой, нӕ сӕ фӕнды сбадын кӕмдӕр, фӕлӕ нӕ фӕсивӕд хъӕуы. Мӕхиуыл дӕр мӕ тынг бакусын фӕнды. Уымӕн ӕмӕ ӕнусон ничи у. Стӕй нӕ фӕстӕ чи цӕуы, чи нӕ раива, ахӕмтӕ куы не схъомыл кӕнӕм, ма ахӕмтӕм куы нӕ дзурӕм, уӕд махӕн нӕ куысты нысан цы у? Ирон ӕвзагӕн та сӕфӕн нӕй. Газет та у, ирон ӕвзаг адӕммӕ чи хӕццӕ кӕны, уыдонӕй тынг вазыгджын инструмент. Тынг вазыгджын фӕрӕз. Ӕмӕ уыцы фӕрӕз куы нал уа Ирыстоны, уӕд Ирыстон дӕр нӕй. Уӕд ын ӕндӕр ном дӕр раттут. Журналисттӕн тынг тӕссаг уыд сӕ цардӕн, хатт-иу бахаудысты ӕхстыты бын. Ахӕм уавӕрты кусын адӕймаджы зӕрдӕ ӕвдӕрзта. Фӕлӕ фӕрӕзтой редакцийы кусджытӕ. Адӕмы информаци хъуыд куыд уӕлдӕф, афтӕ. Ӕмӕ уый хорз ӕмбӕрстой кусджытӕ ӕмӕ сӕ удтыл нӕ ауӕрстой. Афтӕ бирӕ рӕстӕгы мидӕг газет бафӕрӕзта алыхуызон дуг дӕр рацыдис, зындзинад дӕр уыди, мӕгуырдзинад дӕр уыди. Цалдӕр хӕст бафӕрӕзтой, фӕлӕ иу бон дӕр Хурзӕрин йӕ рацыд нӕ баурӕдта. Ӕмӕ газеткӕсджытӕ кӕддӕриддӕр сӕ номер алыхатт дӕр истой рӕстӕгыл. Корреспонденттӕ, редактортӕ алыхатт дӕр-иу нӕ бакӕсгӕ рӕстӕгы сӕрынч сӕ куыстмӕ сыдысты мӕ сардысты куыд иу бинонтӕ хафта. Мӕ уисӕмӕ зӕгъын, абон дӕр ӕй уынӕм, мӕ дунейы сӕуы взӕр хъуыддӕгтӕ. Чи зоны, тынг хорз рӕстӕг нӕ сӕрӕм. Нӕхимӕ дӕр иутӕ иннӕтӕм мӕсты кӕнынц, чидӕр кӕйдӕр нӕ уарзы, чидӕр кӕмӕдӕр фӕхъыг и. Фӕлӕ мӕн фӕнды зӕгъын, мӕнӕ Хурзӕрины коллектив хӕусы хъуыдытӕ сӕхимӕ ввахс ма куы райсой, мӕ дарддӕр дӕр сӕрой хъармӕй, кӕрӕдзи уарзгӕ, мӕ уӕд сӕ куыст дӕр размӕ сӕвджини. Мӕ газетӕй фыццаг бонӕй сыкъаджын адӕм сардысты, хӕудон кӕддӕр дарддӕр хӕсдзысты ме дӕлӕмӕ не руадздзысты. Мӕ мӕ фӕнды сӕ юбилей сын зӕгъон, ӕрмӕстдӕр хорз, адджын ныхӕстӕ, сӕ хъуыдытӕ иууылдӕр сӕххӕст уӕд, сӕ куыстмӕ афтӕ зӕрдӕ хъӕлдзӕгӕй ссӕуӕд, ӕмӕ кӕрӕдзи фарсмӕ куы уӕм, уӕд алы ныхас дӕр гӕнӕн и мидӕгӕй аскъуыддзаг кӕнын. Мӕ адӕмы уӕнгмӕ хӕссын рӕсугъд нӕу. Хъыгагӕн, уый йӕ бон тынг актуалон. Ӕддӕмӕ рахӕсс дӕ хъыг дӕр, дӕ маст дӕр соцсетьте, зӕгъ мӕ уый рӕсугъд ном никӕмӕн аразы. Ӕмӕ нӕ газеты абон дӕр кусы тынг уӕздан адӕм, тынг. Ӕмӕ газеты ном дӕлӕмӕ никуы руадздзысты. Ацы стыр бӕрӕгбоны мӕ фӕнды раарфӕ кӕнын коллективӕн, Хурзӕрины коллективӕн. Мӕнӕ ног азырд цӕуы, мӕ ног аз сын ӕрхӕссӕд хорздзинӕдтӕ, арфӕгонд уӕд иуылдӕр, ӕрхӕссӕд сын бӕркад, амонд, ныфс ӕмӕ сӕ газеты хъуыддаг дзӕбӕх цы цӕуа, стыр ӕнтыстытӕ сын уӕд коллективӕн, хорз коллектив сты, ӕмӕ мӕ арфӕ ныхӕстӕ фӕнды зӕгъын редакторӕн Дамбегты Иринӕйӕн, профессионалон ӕгъдауӕй йӕ куыст кӕй кӕны бӕрзонд ӕмвӕзадыл, ӕмӕ газеткӕсджытӕн дӕр арфӕ кӕнын. Фӕнды мӕ, цӕмӕй газеты тираж фӕфылдӕр уа, Уымӕн ӕмӕ раздӕр алы къуыммӕ дӕр хӕццӕ кодта газет Хурзӕрин, йӕ нымӕц уыдис 14 мины, алы хӕдзар дӕр ӕй иста, фӕлӕ Ирын йӕ нымӕц у имимӕ ӕрдӕг. Мӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы хъуыддагыл хъӕуы бакусын, цӕмӕй алы хӕдзары дӕр ирондзинад хъуамӕ уа, ирон ӕвзагыл хъуамӕ дзурой, мӕ исой нӕ ирон газет. Фӕстаг рӕстӕджыты бирӕ дзырд цӕуы ирон ӕвзаг, мадӕлон ӕвзагыл. Мӕ ӕз нымайын, йе схъӕздыг кӕнын, йӕ фӕтыхджындӕр кӕныны хъуыддаджы стыр ахъаз фӕуаид газет Хурзӕрин фылдӕрӕй куы фыссиккой, уӕд. Уымӕн ӕмӕ гӕнӕн ис мӕ рафыссай, ма кӕсай, фӕлӕ иу бон, дыууӕ боны кӕм стъолыл уыдзӕн, кӕм диваныл уыдзӕнис. Мӕм сындӕггай-сындӕггай хистӕртӕ дӕр мӕ кӕстӕртӕ дӕр цайдагъ кӕндзысты. Мӕ газет цас фылдӕр фыссой, уыйас, ӕвӕццӕгӕн, схъӕздыгдӕр уыдзӕнис, тыхджындӕр уыдзӕнис ирон ӕвзаг. Ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр рӕстӕджыты газеты редактортӕ уыдысты Джиоты Соломан, Куымӕридтаты Алыксандр, Тедеты Павел, Мулдарты Таймураз, Дзуццаты Хадзымурат, Гӕбӕраты Юри, Цгъойты Аринӕ, Биазырты Роланд. Ныртӕккӕ та газеты коллективӕн разамынд кӕны Дамбегты Иринӕ. Мӕ коллективӕн мӕ фӕнды, цӕмӕй сӕхиуыл кусой. Журналист цы бон нал куса йӕхиуыл, уыцы бон журналист нал вӕййы. Ӕрвылбоны хъуыддӕгтӕ хорз сты, фӕлӕ дӕ куыстмӕ ӕрбацыдтӕ, уӕд журналисттӕ, фӕлӕ дӕ куыстӕй куы ацӕуай, уӕддӕр хъуамӕ журналистӕй баззайай. Уӕд та ма дыл фӕндагыл цыдӕр диссаджы хабар сӕмбӕлди ӕмӕ мӕн фӕнды, цӕмӕй ахӕм уагимӕ кусой, афтӕ кусой, сӕ цард афтӕ аразой. Кӕмфӕнды куы уой, уӕддӕр хъуамӕ уыной. Журналистӕн, дам, йӕ цӕст цӕргӕсы цӕстау уынаг у. Алы адӕймаг дӕр цы бон райгуыры, уыцы бонӕй йӕ фӕстаг боны онг хъуамӕ ахуыр кӕна, фӕлӕ журналист уӕлдай фылдӕр. Стӕй йын хъуамӕ уа алы фадыджы дӕр бирӕ зонындзинӕдтӕ. Царды фадгуыты алы ран дӕр, алцӕмӕй дӕр. Цӕуылфӕндыйӕ куы бафӕрсай, ӕхсӕндунеон уавӕр зӕгъай, истори зӕгъай, географи зӕгъай, экономикӕ, культурӕ, ӕхсӕнадон ахастытӕ, политикӕ, алы хъуыддаджы дӕр хъуамӕ энциклопедион зонындзинӕдтӕ йӕм хъуамӕ уа. Ӕвзонгӕй кары-дзыд адӕмы онг иууылдӕр архайынц уымӕй, цӕмӕй нӕ ирон ӕвзаг ма фесӕфа, ирон ӕвзаг сыгъдӕгдзинадыл кусӕм, цӕмӕй нӕ адӕммӕ, нӕ газеткӕсджытӕм цӕгӕй хабӕрттӕ хӕццӕ кӕной. Бирӕ цӕлхдурты сӕрты рахызти нӕ газет. Сӕдӕазыккон у нӕ газет. Бирӕ зындзинӕдтӕ баййӕфта, фӕлӕ ӕрбахӕццӕ и, абоны онг ӕрбахӕццӕ и мӕ адӕммӕ хабӕрттӕ хӕццӕ кӕнынц, хорз хабӕрттӕ. Мӕн тынг фӕнды, цӕмӕй нӕ газеты фӕрстӕ гӕнӕн уӕвджийӕ фылдӕр иуылдӕр фарны хабӕрттӕ мыхуыр кӕнӕм. Фӕцыд ӕнусы дӕргъы йӕ кадджын фӕндагыл газет Хурзӕрин. Цӕуӕд дарддӕр дӕр ӕнусты дӕргъы йӕ фӕндагыл ӕмӕ йӕ кӕсджытӕм хӕссӕд цины хабӕрттӕ. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы мӕ коллективӕн дӕр ӕмӕ республикӕйы журналисттӕн се ппӕтӕн дӕр, фӕлӕ фыццаджыдӕр мӕнӕ Хурзӕрины коллективӕн мӕн фӕнды, царды цыдӕриддӕр сфӕнд кодтой ӕмӕ цӕмӕ бӕллынц, цӕмӕ тырнынц, сӕ бинонтӕ дзӕбӕх куыд уой, сӕхӕдӕг дӕр афтӕ, ӕмӕ алы хъуыддаджы дӕр раззагдӕр куыд уой иннӕ адӕмӕй, уый дӕр мӕ фӕнды. Цӕмӕй цӕвиттон уой, чи сӕм кӕсы, цӕмӕй газеты коллектив дӕр дзы сӕрыстыр уа, алкӕмӕн дӕр ахӕм амонд иунӕг стыр Хуыцау саккаг кӕнӕд. Хурзӕрины ветерантӕн уӕлдай уӕлдай зӕрдиагдӕр арфӕ кӕнын сӕ бирӕ бакуысты тыххӕй, сӕ бирӕ лӕггӕдты тыххӕй, стӕй сӕ зонындзинӕдты тыххӕй дӕр. Биазырты Роланд, уымӕн дӕр, ӕвӕццӕгӕн, амонд хъӕуы. Ахӕм хӕдивӕг мын ис, ӕмӕ уый цӕг амонд, амондыл нымайын. Уый у йӕ куырыхондзинӕдтӕ, цы нӕ зоны газеты мидӕг, газеты хъуыддаджы, ахӕм иу хъуыддаг дӕр нӕ. Йӕхӕдӕг дӕр уыди цалдӕр азы сӕйраг редактор. Стӕй кӕмфӕнды дӕр дӕ цуры ӕрбалӕудзӕн Биазырты Роланд. Ӕмӕ йын мӕн тынг фӕнды нӕ газеты кусджыты номӕй дӕр, мӕхи номӕй дӕр, стӕй ма газеткӕсджыты номӕй дӕр, уыдонӕн арӕх бакӕсынц йӕ сӕрибар хъуыдытӕ. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, сӕ цӕст рывӕрынц уыцы диссаджы текстыл. Ӕмӕ мӕ тынг фӕнды уыдоны номӕй Роландӕн стыр арфӕ ракӕнын. Зӕрдиаг арфӕ ракӕнын, ӕнӕниз нын куыд уа, ӕмӕ ма бирӕ азты йӕ зонындзинӕдтӕ, йӕ фӕлтӕрддзинад мӕнӕ афтӕ нӕ цуры куыд уой ӕмӕ нын царды ӕххуыс куыд кӕной, ахӕм амонд уӕд. Газеткӕсджыты зӕрдӕтӕ дӕр куыд рухс кӕна, чиныгкӕсджыты зӕрдӕтӕ дӕр куыд рухс кӕна. Дзебысаты Гуло та нӕм бӕрнон секретарӕй кусы. Йемӕ ма Гуыцмӕзты Эви, уыдон иууылдӕр сты мӕнӕ нӕ газеты ветерантӕ. Уӕдӕ политикон, ӕхсӕнадон политикон хайады сӕргълӕууӕг Усиаты Индира дӕр. Бестауты Валя нӕм кусы 10 ӕмӕ 20 азӕй фылдӕр ацы газеты кусы. Ахӕмтӕ нӕм ис. Мӕнӕ хӕдзары фидауц кӕй фӕхонынц, ахӕм адӕм нын сты уыдон. Джиоты Катя, Катя, тынг арӕх, ӕвӕццӕгӕн, бакӕсынц газеткӕсджытӕ, алцӕуыл дӕр ӕххӕссы, ӕппындӕр зивӕг ницӕмӕ кӕны. Кӕм бахъӕуы, уым кӕстӕртӕй кӕстӕр вӕййы, хистӕртимӕ хистӕр вӕййы. Ахӕм дзӕбӕх адӕм нӕм кусы ӕмӕ Хуыцау сын бирӕ амонд раттӕд ӕмӕ ныл дзӕбӕх сӕ фӕстӕ, сӕ фӕстӕ та нӕм дзӕбӕх-дзӕбӕх фӕсивӕд куыд ӕрбацӕуой, ахӕм амонд дӕр уӕд. Зӕгъдзынӕн афтӕ, нӕуӕгазыр хӕссӕд фыццаджы фыццаг адӕмӕн иуылдӕр, фӕлӕ ацы газетты мидӕг чи кусы, уыдонӕн амондджындзинад, нӕниздзинад, сӕ хӕдзӕртты дӕр, сӕ куысты дӕр, сӕ хиуӕтты мидӕг дӕр. Сӕ дозы хорз нагӕд дӕр витат, сӕ куыстытӕй сӕ зӕрдӕ срухс кӕна, хӕвсамонд сӕ уӕд ӕмӕ сӕ адӕм зӕрдӕ дӕр рухс кӕнӕд. Амондджын иууылдӕр. Арфӕйаг у газет Хурзӕрин. Ӕмӕ йыл уымӕн фыстой ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр. Уыдонӕй сӕ иу у Харебаты Леониды ӕмдзӕвгӕ «Арфӕйагӕн арфӕ». Ды дӕ мӕнӕн сыгъдӕг зӕрин, мӕ буц газет, мӕ хурзӕрин. Хуссар Ирӕн йӕ фидиуӕг ӕмӕ ноджы йӕ дидинӕг. Зилыс хъӕугай Иры зӕххыл, кӕддӕриддӕр боныцъӕхтыл. Алы ирон хӕдзарӕн дӕр ды бахойыс йӕ рудзгуытӕ, бахӕссы сӕм фӕччийыдзаг ирон дзырдӕн йӕ фӕрдгуытӕ. Сызгъӕрин дӕ, сыгъдӕг зӕрин, мӕ уды цин, мӕ хурзӕрин. Иры зӕххыл лӕппулӕгау ды батыдтай 100 азы, фӕлӕ уӕддӕр дӕ къабӕзты размӕ цӕугӕ дӕ туг хъазы. Дӕуӕй буц у дӕ Иры зӕхх, ӕмӕ йын ныр дӕ ныхас зӕгъ, афон дын у Иры бӕстӕ баиу кӕнай дӕ къабӕзтӕ. Ды дӕ махӕн сыгъдӕг зӕрин, дӕ ныхас зӕгъ, нӕ хурзӕрин, бакӕндзӕн нын стыр ӕххуыс нӕ ныфсы лӕг, ыстыр уырыс.